Que ya. ¿Desde el medio? Dale, desde el medio. Sí, que se me fue cayendo. Voy a darle, ven. Te golpeo. Psicológicamente. ¡Qué prenda, hijo! ¡Ay! ¡Ay, no, chava! Bueno, tal vez así más. Y qué interesante. Y no se aprende. Mira, todos los que yo hice están prendiendo. Cállate. Excepto estos de acá. Y le van a apagar. Espérense. No llega. Ah, no. Es que tiene que... Prendieron de acá. Es por ayudarle. Ay, qué emoción. Preciosas ¿Qué voy a pleitas no hacer esta pueden cosa? faltar. Tranquilo, se ve elegidito. Por Dios, la plastelina. Sí, yo le tomaré video con mi iPod que no tiene cámara. iPod fome. Pero... Ay, mira la plastilina derretida. ¡Ay, no! ¡Ayuda! ¡Ayuda! ¿Cómo le hacemos? Qué mal, rápido, rápido. No seas fome. ¿Chavas algo? ¡Rápido ya! Ya. Hijo de él. ¡Mamá! ¡Rápido! ¡No, no! ¡No! Ya aprendí. Ya los prendí. Ah, ya los prendí. Gracias, María. Abuelita, no se dé cuenta. Esta cosa está bien Esto es un loca. sueño. Recuerde que... ¿Quién es? ¿Nadie? Nadie, abuelita. ¡Ey, chava, chava! ¿Qué? ¡Sóplale! Acá. ¡Sóplale! ¡Ah! ¡Se brincó! ¡Chu! ¡No, no! De acá para acá. Mira. ¡Ay, no estoy de... ¡Mira, mira! ¡Ay! ¡Qué divertido! Se me va a quemar el iPod. No, mira. ¿Cómo te quedó el Hazle pelo? para acá. ¿Eh? Te quedó pintado. Hijo de la... Ay, ya sopla. Se prendieron dos filas, no sé. Pero se saltó unos. Ay, me estoy no grabando. Chava, hay unos en medio que están vivos. Ya no sé. Acá, acá. ¿Cuál eres tú? Yo pensé que este Acá, weón. Allá, en el allá. En el de en medio. Nada, burro. ¡Ahí se está apagando! Ahí, chava, hay una parte vacía, mira. No, sí, sí. Quedaron como 5 prendidos, digo, apagados. Ándale, esto está funcionando. Yo tenía la esperanza de que en verdad funcionara. Oye. Échale Chava, el te estás cerillo. incinerando ya. Todos teníamos que tener cerillos por si me acaso. No sé, bueno, vamos a prender la mesa. El de allá. Préndelo. Ah, chava. Ay, qué divertido. Préndelos de Sí, sopla acá. esos para que vengan hacia acá. No, ya se cayó la flama. Uf. Dame más Aquí hay cerillos. más. Dame la cajita. Allí, allí. Cerillos fomes. Agarra más. Ay, ay, ay. ¿Qué? Me vas a quemar el pantalón. ¡Oh! Eso se miró chino. ¡Oh! ¡Mire! ¡Oh! ¡Guacho! ¡Me da un Una hilera! fila. Yay. Hilera, por favor. Y aquellos ahí aburridos en la vida. A ver, dámela quita. Entré en pánico. Aguanta. El aire está ayudando ahorita, mira. Ya no ocupamos. No, sí. Excepto en la otra hilera. Ahí faltaron 5, 3, 2, 1. Sale así cuando. No, mira, ya se prendió. No sabes prender, ¿verdad? Es que me entró en pánico. ¡Tarán! Tú no te estás inhalando todo esto. ¿Qué es eso?
No, Fabiola. ¡Fabiola! Yo no les va a regañar mi tío Cacho. Ay, sí. ¿Tú crees que no? Mimi. ¿Quién es mi tío Cacho? Ah. Yo no tengo ningún tío Cacho. Pero yo soy También me va a Hay que Cachito. echarle. regañar, Pero yo soy Cachito. Yo también me llamo Salvador. Tengo por derecho a Cachito. Cachito de cielo que te voy. ¿Estamos haciendo fogata o qué? Deberíamos hacer una ya que ya estamos aquí. Ay, tenés serio. Vas a fallar. Pero yo no estuve. ¿Y? Mira, qué bonito. En eso ya no es divertido. No, tenemos que quemar toda la evidencia. Bueno, tenemos que quemar hasta nuestros Ya, iPods porque tiene. Evidencia. Desconectas el... Me está quemando. Mi cacahuata los dejé adentro de tu casa. ¿Ya te vas para siempre? ¿Y qué voy a hacer aquí? Se va a quemar esto. ¿Y yo qué voy a hacer aquí? ¿Cómo le pagamos? ¿Cómo me voy? Ya le voy a pagar. No. No te podemos apagar. Todavía queda una nueva. Toma. Guárdala para mañana.